menyajikan penampilan menarik yang akan menemani suasana santai pada malam hari ini. Bagi Bapak Ibu, kakak adik, teman-teman penonton, boleh dong duduk di karpet yang abu-abu supaya bisa lihat lebih dekat nih kepada teman-teman yang tampil pada malam hari ini. Buat teman-teman yang tampil juga boleh duduk di area karpet abu-abu supaya bisa melihat teman-temannya lebih dekat. Nah, ada yang spesial juga untuk teman-teman yang tampil hari ini. Kami punya beberapa voucher dari Time Zone. Ayo, siapa di sini yang suka main ke Time Zone? Wah, banyak sekali ya. Tapi karena jumlah vouchernya terbatas, hanya beberapa orang beruntung yang akan mendapatkannya. Dan yang lebih seru lagi, voucher ini bisa langsung digunakan setelah penampilan kita pada malam hari ini. Jadi siap-siap ya, siapa tahu kalian yang beruntung bawa pulang voucher dari Time Zone. Kita mulai dari hal yang paling sederhana. Dari aku dan kamu yang pernah berbagi cerita. Karena Indonesia yang besar ini tersusun dari kita yang kecil. Untuk semua cerita kita yang pernah mewarnai hidup kalian. Mari kita buka penampilan malam ini dari Suara Sulu Batarung bersama Elroy dengan lagu Semua Tentang Kita. Selamat menyaksikan. Waktu terasa semakin berlalu, tinggalkan cerita tentang kita. Akan tiada lagi kini tahuan untuk hapuskan sepi di hati. Ada cerita tentang aku dan dia, dan kita bersama ada cerita tentang masa yang indah saat kita berduka, saat kita tertawa. Teringat di saat kita tertawa bersama.
hatiku tak ingin pergi berpisah. Hatiku curiga, mungkin aku demi kebahagiaan seperti di sini. Sahabat yang selalu ada dalam suka dan duka. Sahabat yang selalu ada dalam suka dan duka. Tempat yang nyaman kala ku terjaga dalam tidurku yang lelah. Dan ku bisa menilai lebih bijaksana. Mengapa bintang bersinar, air mengalir, mengapa dunia
manapun ujung barat. Tapi saat lagu ini berkumandang, kita adalah satu tubuh, satu suara, satu Indonesia. Dan suara itu tidak akan pernah padam selama kita terus merawatnya. Selama kita terus menganggap bahwa Indonesia sebagai harta yang paling berharga. Indonesia bukan hanya peta di dinding kelas, bukan hanya nama di buku sejarah. Indonesia adalah doa yang kita panjatkan setiap hari. Indonesia adalah cinta yang kita nyatakan meski terkadang dalam diri. Di tengah kebesaran Indonesia, mari panjatkan doa untuk negeri ini. Terimalah persembahan lagu karya Harguswo Hartono, May God Bless My Indonesia, dilanjutkan dengan Ea Eo Ku Cinta Indonesia. Selamat menyaksikan.
Oke, sebelum kita lanjut ke lagu berikutnya, aku masih punya 3 voucher untuk time zone. Nah, syaratnya ini kita cepet-cepetan ya. Jadi syaratnya kalau kalian mau dapat voucher ini, bagi teman-teman yang tampil pada malam hari ini yang membawa adik, boleh siapa yang cepat, dia dan adiknya maju ke depan, dia yang mendapatkan voucher time zone. Bawa adiknya ya, bawa adiknya. Banyak nih, gimana nih? Berdiri di sebelah kakaknya, berdiri di sebelah kakaknya. 3 tercepat, 3 tercepat. Aduh, banyak banget ya ternyata yang bawa adiknya. Ini bohongan ya, ini bohongan. Oke, cukup. Cukup. Karena ternyata yang maju banyak sekali dan rata-rata barengan nih, jadi bingung siapa yang duluan. Jadi kepada